السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا اليوم عندنا إي أو إن. إي أو إن تنطق ين ين. Voici mon petit chien. Voici mon petit chien. كما قلنا هذه voici نستعملها لإثارة انتباه المخاطب، يعني من نتكلم معه نريد أن نجلب انتباهه إلى كلامنا، فنبدأ جملتنا ب voici. ها هي أو ها هو. Voici mon petit chien. ها هو كلبي الصغير. Voici mon petit chien. Il vient dans mes bras. كما ترون عندنا ين ين، ش ين، اف ين. كذلك الحرف اللي تيكون قبل النون تيكون ساكن، اف ين، ش ين. Il vient dans mes bras. Avec lui, je n'ai peur de rien. Il vient dans mes bras يعني يقدم إلى ذراعي. avec lui معه أي مع الكلب. avec lui, je n'ai peur de rien. je n'ai peur de rien. لا أخاف من شيء. lien, rien, dien, sien, sien, nien, tien, viens, bien, mien. Mon petit chien est bien propre. Je l'aime bien. Mon petit chien est bien propre. يعني كلبي الصغير جد نظيف. est bien propre جد نظيف. Je l'aime bien. أحبه كثيرا. Je l'aime bien. ين ين. كذلك إذا كانت عندنا أ إي و أ إن تنطق بنفس الأسلوب. Le chien الكلب. rien لا شيء. tiens-moi bien. tiens-moi bien. combien il vient يقدم. il vient. ين. en riant, voici un mendiant. une chaise pliante. je t'aime bien. أحبك كثيرا. je t'aime bien mon petit chien. كلبي الصغير. mon petit chien. viens ici près du feu. تعال إلى هنا بالقرب من النار. viens ici près du feu. il fait nuit. يعني الجو مظلم أو وقت الليل. il fait nuit. Mina a peur. Mina خائفة. il crie. viens vite René. وتصرخ. viens vite René. تعال بسرعة غني. je voudrais des noix. combien en veux-tu. يعني هي تقول أريد دي نوا يعني الجوز. combien en veux-tu. كم تريد منه يعني كم تريد منه. 9 الجواب 9. voici mon livre. ها هو كتابي. voici mon livre. non ce n'est pas vrai. c'est le mien. non ce n'est pas vrai, c'est le mien. ها هو كتابي. لا ليس صحيحا ذلك أو ليس صحيح. c'est le mien. إنه كتابي. Rémi et Lily viendront me voir ce soir. après l'école. يعني ريمي وليلي سيزورونني أو سيقدمون لرؤيتي هذا المساء après l'école بعد المدرسة، بعد انقضاء وقت المدرسة. Ce pauvre aveugle n'a rien pour se protéger du froid. ce pauvre aveugle يعني هذا الأعمى الفقير n'a rien pour se protéger du froid. لا يملك شيء للاحتماء من البرد. se protéger du froid. il demande la charité. يعني يسأل يعني الإحسان أو يعني إلى من يحسن إليه. un petit chien noir le conduit.
un petit chien noir le conduit وكلب صغير أسود يقوده le conduit. Bien, rien, viens ici. Lucien, le chien, si bien. C'est bien. Maintenant, le mécanicien, le mécanicien, un meuble ancien, un indien, un musicien يعني موسيقي. Veux-tu une pomme? هذا سؤال. Veux-tu une pomme؟ هل تريد تفاحة؟ Veux-tu une pomme? Non, merci. Je ne veux rien. Non, لا شكرا. لا أريد شيئا. Je ne veux rien. C'est bien, ce n'est pas bien, c'est mal. C'est bien, إنه جيد. Ce n'est pas bien, ليس بجيد. C'est mal, إنه ممرض أو لا يعجب شي حاجة ما تعجبناش لا يعجب. C'est mal. إنه مقرف. Regarde bien. Cherche. Tu ne vois rien. Regarde bien. انظر جيدا. Cherche. ابحث. أو ابحثي أو كذلك هنا يمكن أن نوجهها إلى المؤنث. Regarde. انظري جيدا. Cherche. ابحثي. Tu ne vois rien. لا ترين شيئا. Tu ne vois rien. يعني هذا السؤال لا ترين شيئا. لا ترى شيئا أو لا ترى شيئا. D'où viens-tu? Je viens de la ville. من أين أتيت? Je viens de la ville. من أين أتيت? Je viens de la ville. Ce livre n'est pas le tien. Ce livre n'est pas le tien, c'est le mien. Ce livre n'est pas le tien. هذا الكتاب ليس له إنه لي. C'est le mien. Voici une petite histoire. ها هي قصة صغيرة. Le mendiant يعني المتسول. Le mendiant. C'est dimanche إنه يوم الأحد. Il est midi منتصف النهار. Il est midi. Il fait beau. الجو جميل. Il fait beau. On frappe à la porte de la maison. On frappe à la porte de la maison يعني يقرع على باب المنزل. يقرع لا نعرف من يعني مبني للمجهول. On frappe à la porte de la maison. Va ouvrir la porte Mina dit maman. Va ouvrir la porte Mina dit maman يعني الأم مينا تأمرها بفتح الباب. Va voir أو va ouvrir la porte Mina. اذهبي وافتح الباب يا مينا. dit maman. Bonjour ma petite dit une grosse voix. C'est un pauvre mendiant. Bonjour ma petite يعني صباح الخير أو السلام عليكم يا صغيرتي. dit une grosse voix يعني صوت كبير صوت غليظ. C'est un pauvre mendiant. يعني متسول فقير. Mina le connaît bien. يعني مينا تعرفه جيدا. Il vient tous les dimanches. Il est aveugle. Il vient tous les dimanches يعني يزورهم أو يقدم إلى القرية أو إلى المنزل كل يوم أحد. Il est aveugle يعني أعمى. Il tient une canne blanche ويمسك بعصا بيضاء. Il tient une canne blanche. Il a un petit chien noir. من الودي يعني هذا المتسول il a un petit chien noir يعني هو كما هو مبين في الصورة يعني له كلب أسود صغير. من الودي يعني قالت له مينا entrez puis il appelle sa maman. entrez يعني ادخل puis il appelle sa maman وبعد ذلك يعني قالت المتسول ادخل puis il appelle sa maman. il يعني تعود لمينا ونادت على أمها. tu liras plus tard la suite de l'histoire يعني سنقرأ يعني تتمة
الحكاية فيما بعد القصة. jeu de lecture silencieuse cherche le mot qui convient يعني ابحث عن الكلمة التي تناسب الفراغ. il a 2 roues l'auto la moto يعني له عجلتين فقط. لوتو لا موتو السيارة أو الدراجة النارية. الجواب صحيح هو لا موتو يعني هو الذي لديه عجلتين فقط. السيارة لها 4 عجلات. il a dit girafe il a dit greffe عفوا il a dit greffe le chat le cheval c'est très bon la brosse le rat la pomme. c'est rond la table le ballon le buvard يعني شي حاجة دائرية. la table المائدة le ballon الكرة le buvard le ballon. il dort près du feu le cheval le bœuf le chat يعني ينام بالقرب من النار le cheval le bœuf le chat هو الجواب صحيح le chat. elle saute bien le vélo le cheval le car يعني يرتمي جيدا. واش لو فيلو الدراجة الهوائية لو شوفال الحصان لو كار لو شوفال. هكذا نكون قد انهينا درس اليوم. السلام عليكم.